Hei, ku neke, bike kevek neke, helmet chikup ke ku, jang jang neke. Eh, chikup ke, kopi apotlo ma ku? Helmet chikup hetlo bade bang, okorjang atum ke ne arjeng theklongledet pule ku. Ei, Jangja, chethan nangnelo, pomalo, phobatlo, phopiklo, aya. Opo, kolo tangka nangpi tha ho. Hei, ko kopile po tangka ma ho? Bai po, pini ke ningkan ban aphan kapadidun arni le mati po. Last December pen 1st January ke khana kecho party kecho ning mati po ho. Konat le mati ko mali nangtum party kecho damli ke ho. Ha, kangchilangso si jui damji putik po ho. He, oi, ko nangne ko, dun nangne, dun nangne. Kopi apot? Non malom police atum strict pik ta ho. Ko, ekdom la bike kevek atum aphan ta helmet chikup kete kenep ponpo, jail kethap ya ta ho. Netum ke akenghong phli amotor mansi kedam isi po. Eh, nangne ko, nangne, dun nangne, akai lo dun nangne, ladak hem cho nang la-an ta me ko. Hei, po nangtum e borong ong. Chepa-enjoy thek bang ve nangtum te sarbura pu lahelo. Bai ko po, bang non malom ke kangri kangkrang si motor kevek rentiji ho, lasi phere meme ho. Bang si kangri kangkrang-i bonte, itum le kangri dunji kali dele, itum ke vek pakai ke. Bai ko, nangtum le vek paka pusita hala anu kaprek kevek tong ke bang vek paka kedaji mene mati ko. De ko, dun nangnelo de, baba de, ekdom hem le dojoi no ko, kopi ma nang echo-i ne nang nampi dampo ko. He? Ahok ma po, kopi ma kecho-i ta longpo ma po? Ahok lo ti ko, nang nampi dampo, nahok adam reno pini ke, ekdom dak hem le hem isi ok an chora ning cheparong nang ko. Oi, to po, hem le cho nang, hem le ning cheparong nang te. Po, seta ne non ha kulat an dam nang de po de. Oi, ti ko ta, dam ta. Seta vang daprang ti ko de ho. Oi, to po, vang dapik po de ho, de kedam lo. To, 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 da. Wah, tovar aling inut ta ave, angton ta party kecho dam lap mal ho. Chong, hoilo Jangja nang ladak le tot lun ke, da ho party dunde ma. Ko jibu ne ke penang ke hem si party chopo ko, ekdom hem pen pai ne po dom pen si ning cheparong po. Non malom ke gari motor chingkoi pikpik ta ho ko, lasi ne ke nahok kedam de non malom ke hem si dojoiji. Monit kilu ta ko lahai ke bang nang palulo, da jui dam nang ho, non ne tum ke koka dampo nang dunnon nang ta. Hei, ko dunde lo, konte nalo nang helmet ke? Hei, ko neke, bike kevek neke helmet chikup ke ko, Jangja neke. He, chikup ke, kopi apotlo ma ko? Helmet chikup hetlo bade bang, okorjang atum ke ne arjeng theklongledet pule ko. I, hero ke thitang arje ason ke bang nang lang bang oye ko. To, nang nek tha, nang nahok ta leledet lon ta, neke kejui lok yo, risomar bade kejui lok ning kaita bike pen. I, untik jui pon ta la bike along la jangthu kethai aphan ke, tangka ave po, hem kachiru kachar nak pachehang hang hedi. Lason arisomar ke chodak po ko. Choklo, choklo. Nang la pula pata longledetlo. Netum ke kejui lok, nang hem kedo lok. Arlo solo nang ke, hem dam ra ne pini along hem asai cheklem un rong o. Lapu ta henu ne ko, epai along ta hem asai ke cheklem dun mele. Nang ning hanglo ko, do tha o, ke dam lo ke derlo ko. To, to, dam pakan o, Jubu, enjoy lo de ho, enjoy lo. To, dam lang konte ho de ho. 3 hours later. He, no, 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 no. Who the hell calling, man? Hey, hello, Google, receive the call. Hello, komatlo? Oh, hello, Jangja. Eh, nang ma ko Jubu. Chonghoilo ko. Chonghoilo kalilo Jangja, avelo neke hospital si koikroilo ko. He, hospital? Chonglo lake. Ko ne non kevanglo de, kevanglo, kevanglo. He, Jubu, chonghoi mati ko nang e, chonghoi si ladak ke koikroilo ho. Ei, Jangja, chethan nangnelo, pomalo, phobatlo, phopiklo, aya. He he, lasi kangri kangkrang helmet chikup ke pen bike pangplong ri pulo mati ko Jubu. Lason kali tiko Jangja, bike pen le kachongkoi kali tiko ne. Dhai, nang pachebang ne lo, bike pen chingkoi si tirang lo bonte. Kali tiko Jangja, bike pen le kachongkoi kali tiko. Helmet chikup ke pen bike le pangplong apotsi police atum nangtheng-it-it det amatsi neke ladak vartan lo. He? Police atum si nangtheng? Oh, piya. Pholo bo, ne nangthan alam arjuje tha konta. Bike kevek helmet chikup choklo te okorjang atum ne mehang nangtheklongledetpo pu bonta nangkaningje tekang ke. Apadu ke police along areng sudam dak. La-an set ne reng eso nang apot ko Jangja neke. Non ephrang pen ke, ekeng pen kedam ahut anta neke helmet chikup pon tan titi po ko Jangja ya. Good, lason ning mati ko, bike veklo pote kaita helmet kedo ning, safety do ning mati ko. Lalo ti Jangja, ahok lo nang kipu ta. Nanglitum ta lo de, don marli atum ho, akeng hongni amotor vekji pulote, kaiketa helmet ke chikup ver nang de ho. Lapen ke, kangri kangkrang pen ke, ajat amotor ta vekvedet nang de, don marli atum ho. Kali te mo ke nanglitum te. Ningkan mi, ningkan ban ning chepakarong kali si. La jubuhu asonsi hospital along koi krai pu ju. I kalang lo. Lasi nanglitum ke chiridun paka pen le ning cheparongdun noi de ho. Iko Jangja so-ong aya. Kalang lo Karbi arat, nanglitum ke nahok le party chodun ning cheparong pusitame ekdom chesik paka tu de ho. Emena apran a-safety abang kenangsot mati di rat atum ho. Lasi bike vekji chethapji pulote helmet abang ke chikup tu de. Lapen nanglitum jongsi asapso jun chiplo, ingri hihilo pulote la gari motor abang ke vekri noi de rat atum ho. To ante rat atum, nanglitum kadokave aphanta nelitum la Pongtok Creation ahin pen nanglitum kadokave aphanta ningkan ban akardom pajirlo de ho, kardom. Pining aningkan nanglitum la Pongtok Creation YouTube channel aphan la-an akanghon nangkepi apot choro parpiklo de Karbi arat atum ho. Lasi non kevangthuji aningkan ta la-an sose ili chinghon seroilo ne. Lapen nanglitum kadokave aphanta ningkan kimi akardom pajirlo de ho, kardom.